Voici une histoire western ancienne en français, d'environ 1800 mots, sur le thème « Tu te rases ». Dieu te tuera, ce que fit le rancher ensuite secoua toute la ville. Astérisque astérisque tu te rases. Dieu te tuera astérisque astérisque. Dans les vastes plaines arides du Far West, à l'ombre des montagnes rocheuses, s'étendait la petite ville de Dusty Gulch. C'était l'an 1887, une époque où la loi était souvent un colt bien huilé et où les hommes portaient la poussière comme une seconde peau. Dusty Gulch n'était qu'un amas de bâtisses en bois craquelé, un saloon aux portes battantes, une église bancale avec une cloche fêlée, un magasin général tenu par le vieux Harlan, et une prison minuscule où le shérif Gédédia Locke enfermait les ivrognes et les voleurs de bétail. Au-delà des rues boueuses, les ranchs s'étendaient à perte de vue, et le plus grand d'entre eux appartenait à Ézéchiel, Zek, MC Alisté. Zek était un colosse barbu, un homme taillé dans le roc des montagnes. Sa barbe noire, épaisse et sauvage, descendait jusqu'à sa poitrine, un symbole de sa force et de sa foi farouche. Il avait bâti son empire, le Double Cross Ranch, à la sueur de son front et au prix de balles perdues. Mais Zek n'était pas seulement un rancher, il était un prophète autoproclamé, un homme qui prétendait entendre la voix de Dieu dans le vent des plaines. Et cette voix, disait-il, lui avait donné un commandement clair, « Tu ne te raseras point. Car si tu touches à un poil de ta barbe, Dieu te frappera de sa colère. » Les habitants de Dusty Gulch riaient sous cap. Les cow-boys du saloon, les femmes pieuses de l'église, même le shérif Locke, un homme pragmatique au visage buriné, trouvaient Zek excentrique. Mais personne n'osait le défier openly. Zek employait la moitié de la ville, et son bétail faisait vivre l'autre moitié. Ces hommes, une bande de durs à cuire loyaux jusqu'à la mort, patrouillaient ces terres avec des Winchester luisants. Et puis, il y avait cette histoire qui circulait, un vacher qui, un soir d'ivresse, avait osé se moquer de la barbe de Zek. Le lendemain, on l'avait retrouvé pendu à un peuplier, la langue coupée. Personne n'avait prouvé que c'était l'œuvre de Zek, mais les regards se détournaient quand on passait devant le double cross. Un matin d'automne, alors que le soleil levant peignait les plaines d'un rouge sanglant, un étranger arriva à Dusty Gulch. Il chevauchait un cheval alezan, portait un chapeau noir élimé et un manteau poussiéreux qui cachait 2 revolvers à crosse nacrée. Il s'appelait Caleb Thorne, un ancien chasseur de primes reconverti en prédicateur itinérant. Caleb n'avait pas de barbe. Son visage était lisse, rasé de près, et ses yeux bleus brillaient d'une ferveur presque inquiétante. Il descendit de cheval devant l'église, attacha sa monture et entra sans un mot. Le révérend Amos, un homme maigre aux lunettes fissurées, l'accueillit avec méfiance. « Qui êtes-vous, étranger ?» « Un serviteur du Seigneur, » répondit Caleb d'une voix grave. « Et je viens apporter la vérité à cette ville. » Ce soir-là, Caleb prêcha sous les étoiles, devant une foule curieuse rassemblée sur la place. Il parla du péché, de la rédemption, mais surtout d'un commandement qu'il disait venir directement de Dieu. « Mes frères, mes sœurs, écoutez-moi. Dieu m'a parlé dans le désert. Il m'a dit, tout homme qui porte la barbe offense ma face. Car la barbe est le signe du diable, le voile de l'orgueil et de la sauvagerie. Tu te rases, ou Dieu te tuera. » Un silence glacial tomba sur la foule. Puis des rires éclatèrent. « T'es fou, le prédicateur » cria un cow-boy. « Va dire ça à Zek MC Alisté. » Caleb ne sia pas, Zek MC Alisté est un blasphémateur. Sa barbe est une insulte à Dieu. S'il ne se rase pas, il mourra, et avec lui, cette ville entière. Le lendemain, la nouvelle courut comme une traînée de poudre. Zek, informé par ses hommes, convoqua Caleb au Double Cross Ranch. Le prédicateur arriva seul, à cheval, sous le regard menaçant des cow-boys postés aux portes. Zek l'attendait sur le porche de sa maison, un manoir de bois brut qui dominait les corrals. Sa barbe semblait plus imposante que jamais, encadrant un visage dur comme la pierre. « T'es le fou qui veut que je me rase ?» grogna Zek, une main sur son colt. « Je suis l'envoyé de Dieu, » répondit Caleb calmement. « Ta barbe est un péché. Coupe-la, ou Dieu te frappera. »« Dieu » ricana Zek. « Dieu m'a donné cette barbe pour montrer ma force. Et toi, rasé comme une femme, tu viens me parler de péché ? Dégage avant que je te fasse pendre. »
Caleb ne bougea pas, tu as 3 jours, Zek Mcalisté. Rase-toi, ou la colère de Dieu s'abattra sur toi et sur Dusty Gulch. Il tourna bride et partit, laissant Zek fulminant. Les hommes du ranch riaient, mais une ombre passa dans les yeux du colosse. Cette nuit-là, il ne dormit pas. Il arpenta sa maison, une Bible ouverte sur la table, cherchant des réponses. Était-ce un signe? Un défi? Ou simplement un fou à abattre? Le lendemain, Dusty Gulch était en ébullition. Les habitants se divisaient. Les femmes pieuses, influencées par le charisme de Caleb, murmuraient que le prédicateur avait raison. Les cow-boys, loyaux à Zek, juraient de lui trancher la gorge. Le shérif Locke, coincé entre les 2 camps, tenta de calmer les esprits. Pas de sang dans ma ville, grogna-t-il. Laissez Zek régler ça. Mais Zek ne réglait rien. Il restait cloîtré dans son ranch, sa barbe intacte, ses hommes sur le qui-vive. Caleb, lui, continuait de prêcher. Chaque soir, il rassemblait plus de monde, et ses paroles devenaient plus incendiaires. Zek Mcalisté est un faux prophète. Sa barbe est le drapeau du diable. S'il ne se rase pas, Dieu enverra un fléau sur cette ville. Le 3e jour, la tension était à son comble. Les rues de Dusty Gulch étaient désertes, les volets clos. Les hommes de Zek patrouillaient, armes à la main. Caleb, lui, se tenait devant l'église, une Bible à la main, attendant. À midi, un grondement sourd résonna dans les plaines. Les chevaux s'agitèrent, les chiens hurlèrent. Puis, sous les yeux ébahis des habitants, une tornade noire s'éleva à l'horizon, fonçant droit sur le double cross ranch. La colère de Dieu, cria Caleb, levant les bras au ciel. La tornade frappa le ranch avec une violence inouïe. Les corrals volèrent en éclats, le bétail s'éparpilla, et la maison de Zek trembla sur ses fondations. Quand le vent retomba, le ranch était en ruine. Mais Zek était vivant. Il émergea des débris, couvert de poussière, sa barbe toujours intacte. Et dans ses yeux brûlait une rage inhumaine. Il monta sur son cheval, un étalon noir, et galopa vers Dusty Gulch, suivi par une dizaine de ses hommes. La foule, terrifiée, se rassemblait sur la place. Caleb se tenait toujours devant l'église, un sourire extatique sur le visage. « Tu vois, Zek » hurla-t-il. « Dieu a parlé. Rase-toi, ou la prochaine fois, tu mourras. » Zek descendit de cheval, lentement, délibérément. Il s'approcha de Caleb, sa main sur son colt. La foule retint son souffle. Le shérif Locke, posté à l'écart, posa la main sur son arme, prêt à intervenir. « Tu crois que c'était Dieu » gronda Zek, sa voix rauque faisant trembler l'air. « Une tornade ? J'ai vu pire. Et toi, rasé de près, tu crois me faire plier ?» Caleb ne recula pas, « Dieu te donne une dernière chance, Zek. Rase-toi. Maintenant. » Zek le fixa longuement. Puis, à la stupeur générale, il éclata d'un rire tonitruant. « Tu veux que je me rase ? Très bien. » Il dégaina son couteau de chasse, un bowie à la lame luisante, et, sous les regards médusés de la foule, trancha sa barbe d'un geste brutal. Les poils noirs tombèrent au sol comme une pluie macabre. En quelques minutes, le visage de Zek apparut, dur, marqué par les ans, mais étrangement vulnérable. Il se tourna vers Caleb, le couteau dégoulinant de sang là où il s'était coupé. « Voilà, prédicateur, » cracha-t-il. « J'aimais raser. Et maintenant ?» Caleb ouvrit la bouche, mais aucun son n'en sortit. Il semblait désarçonné, comme si ce geste défiait tout ce qu'il avait prêché. La foule, elle, était pétrifiée. Zek, sans barbe, n'était plus le même homme. Il semblait plus grand, plus menaçant, comme libéré d'un poids. Mais ce que fit Zek ensuite secoua Dusty Gulch jusqu'aux fondations. Il se tourna vers ses hommes et hurla, « Brûlez l'église !» Avant que quiconque puisse réagir, ces cow-boys mirent le feu au mur de bois de l'église. Les flammes s'élevèrent, dévorant la cloche, les bancs, la Bible du révérend Amos. Caleb tenta de s'interposer, mais Zek le saisit à la gorge et le plaqua au sol. « Tu voulais ma barbe » gronda-t-il. « Tu l'as eue.
Mais t'as oublié une chose, prédicateur, ici, c'est moi, Dieu. Il dégaina son colt et, sans hésiter, tira une balle dans la tête de Caleb. Le corps du prédicateur s'effondra, le visage lisse maculé de sang. La foule hurla. Le shérif Locke tenta de s'interposer, mais les hommes de Zek le désarmèrent. En quelques minutes, Dusty Gulch devint un chaos. Les flammes de l'église illuminaient la nuit, et Zek, debout au milieu de la place, son visage rasé luisant sous la lumière, proclamait sa loi. « Écoutez-moi » rugit-il. « Y a plus de Dieu ici, sauf moi. Plus de barbe, plus de prédicateurs, plus de règles. Dusty Gulch est à moi, et quiconque me défie finira comme lui. » Les jours suivants furent un cauchemar. Zek, libéré de sa barbe et de ses illusions, devint un tyran. Il imposa une taxe sur chaque tête de bétail, chaque sac de farine. Ses hommes patrouillaient les rues, frappant quiconque osait murmurer. Le shérif Locke fut chassé, le révérend Amos pendu pour trahison. Dusty Gulch, autrefois une ville libre, devint une prison à ciel ouvert. Mais la légende de Zek MC Alisté ne s'arrêta pas là. On dit que, des années plus tard, un nouveau prédicateur arriva en ville. Il portait une barbe plus longue que celle de Zek, et il prêcha un nouveau commandement, « Tu ne te rases point, ou le diable te tuera ». Personne n'osa rire.